RVA ngai Khristu sungah kong it u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Mate a lian 6, a neu 7 pan 15 hi. Tuni in ah Topa Jesu'n a nungzuipite vantung thungetna i hilhna, hih vantung thungetna i a khiatnate i lungngai ding hi. Topa Jesu'n a nungzuipite kiangah, na thunget uh ciangun i thunget sau leh kingah diak ding hi, ci-a a ngaihsun Gentile-te bangin kam tampi na ngen kei un. Na Pa un note kisapnate na nget ma nangawnun hong thei khin zo hi, ci-in ah Topa Jesu'n a nungzuipite hih vantung thungetna a hilhna hi. Eite thu tampi tak ei ut bangbanga i nget tak ciang, a saupipi i nget tak ciangin ah en a ngah dinga ei zong khat veivei ciang kingaihsun thei mah hi. Ahi hangin ah Topa Jesu'n ah tua dan a ei deihna banga thu ngen lo dingin ah amah i hong hilh a picing mahmah hih thungetna i ngen ding hi. A nungzuipite kiangah hih thungetna na ngen un, ci-in ah a nungzuipite a hilhna hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu'n ah, tua ahih manin thu na nget uh ciangun hih bangin na ngen un, ci-in ah vantung thungetna a hilh hi. Tua hi leh eite hih vantung thungetna pen ei i neu lai pekpek pana Pasian thu i sin tak ciangin ah Sunday school sia siamahte, sister-te, brother-te in ah eite thu hong hilh a, ei zong i neu pek pana hih thungetnate pen i ngah hi. A lot a kingah a, Ave Maria thungetnate a lot a kingah, upna kiciamnate, itna, lametna, upnate, hih thungetnate ei a lot a kingah mang hi. Ahi hangin zong eite a khiatna in hoihtak i tel hiam? I thungetna ciangin ah hih pen Topa Jesu'n hong hilh thungetna hi, ci-in ah hih a khiatnate in hoihtak i tel hiam, ci-in ah tuni lungngai kik ni. Thungetna i cih ciangin ah ei i pumpi a ding bek hi lo-in ah i kha a ding zong a thupi mahmah thungetna hi. Misiangtho Paul in ah tawlnga loin sunin zanin thu ngen un, ci-in ah hong hilh hi. Tua hi tak ciangin ah hih thungetna i cih tak ciangin ah hih thungetna i pauna tawh i pau, hih thungetna i nget taktak maw, hi kei leh hih i ngen ziau maw, ci-in ah tua zong khat veivei ciang ei lungngai kik ni. Bang hang hiam cih leh eite hih dan a bangmah lungngai lo a, ei ut bangbanga thu i nget tak ciangin ah tuni Topa Jesu'n a nungzuipite a gen mah bangin Gentile mite mah bangin tampi tak ngen ding kisam lo hi. Ei utna bangbanga ngen ding hi lo hi. Bang hang hiam? Thu i nget tak ciangin ah lungngai taka eite thu ngen a, hih thungetna i cih tak ciangin zong Pasian, ei thungetna hangin ah Pasian a lungsim kikhial ding hi lo-in ah, ei thungetna hangin ah Pasian i deihna, hih leitungah ahi zongin ah Pasian i deihna bangah eite i kamta dingah ei thu a ngen hi. Bang hang hiam? Pasian in ka deihna hong theih nadingin ah, ci-in ah ei thu a ngen hi lo a, Pasian i deihna bangah i kamtat nadingah ei thu a ngen hi hang. Tua in ah Pasian in eite ngetna khempeuh hi lo a, Pasian in eite i nget ma in ah hong thei khin ahih tak ciangin ah tampi tak ei ut bangbanga i ngetnate pen tua pen hih thungetna i a hneta rah hi lo hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu'n ah a nungzuipite kitel taka a hilh a, thu na nget ma un vantung a om Pa in na kisapna uh a vekpi a thei khin ta hi, ci-in a gen hi. Tua hi tak ciangin ah eite thu nget ciangin koi dan kingen ding hiam? Thu nget tak ciangin eite deihna khempeuh maw, hi kei leh i kisapna khempeuh hong pia dinga thu ngen ding maw? Tuni ngaihsun kik ni. Naupang khat in a pa kiangah amah i deihna a ngah donga a ngen, tua dan a thu ngen ding maw? Tuni Topa Jesu hong hilhna ah tua dan hi lo hi. Tua hi leh thu nget tak ciang bangci ding hiam? Thu nget tak ciangin ah nisima, zansima thu ngen ding hi. Nisima, zansima i nget tak ciang zong Pasian kiangah ngen ding, bia ding, thum ding, tua ahih leh en bang ngen ding, bang thum ding hiam? Ei i deihna, ei hoih, ei mihing a ding a hoih penpen i kisaknate en ngen ding maw? Hi lo hi. Thungetna hoih penpen in ah bang hiam? Pasian kiangah i nget tak ciang ahi zongin ah, Pasian kiangah i thum tak ciang ahi zongin ah, eite Pasian in amah i, Pasian i lungsim mah banga Pasian i deihna eite zong i zuih zawh nading thungetna, tua pen a hoih penpen thungetna hi. Tua hi leh tuni vantung Vantungah thungetna in eite bang hong theisak hiam? Thu i nget masa in ah, vantungah om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen ci-in ah in thu ngen masa hi. Bang hang? Tua pen Pasian hi ci-in ah ei i theih nading hi. Pasian deihna, Pasian pen kua hiam? Ei mihingte tawh kibang lo. Ei sangah a sang penpen Pasian in ei mihingte i tel zawh loh, i muh zawh loh ahi hangin ah Pasian pen eite tawh omkhawm Pasian hi ci-in ah i tel nading hi. Tua hi tak ciang, tua bek hi lo in ah, na min siangtho kizahtak hen. Topa i Pasian pen siangtho ahih manin ah a min zong i zahtak ding kisam hi. Eite Pasian min thang zatzat ding hi lo a, bang hang? Siangtho ahih manin ah eite Pasian na min siangtho kizahtak hen ci-in ah thu kingen a, Pasian bia ding, amah min siangtho ahih manin ah Pasian min eite thei dingin ah midangte zong pulak kik ding hi ci a khiatna hi. Tua hi tak ciangin ah en Pasian kiangah bang thu ngen ding hiam? Pasian in ei deihna hong pia dinga thu ngen ding maw? Hi lo a, vantunga na deihna a kicing mah bangin leitungah zong kicing ta hen. Vantunga na deihna a kicing mah bangin leitungah zong kicing ta hen ci-in ah thu kingen hi. Tua hi tak ciangin ah ei deihna hi lo zaw in ah Pasian deihna hih leitungah hong om nadingin ah i ngetna in tua thungetna hi. Khiatna in bang hiam? Pasian in eite hong uk ding, Pasian kammalte en zui ding, Pasian thukham nam sawmte en zui ding, Pasian kiangah ei upna, i muannate pulak ding hihna thungetnate ahi hi. Tua bek tham lo in ah eite ka hauh nading tampi tak, sum tampi tak ka neih nading Topa Jesu in ah eite thungetna hong hilh lo hi. Bang hong hilh hiam cih leh, nisima kisam an nek tui dawnte tuni-in hong pia in. Eite nisima ding Pasian in hong theih, hong tel a, nisima ding Pasian in eite hong nusia lo hi. I sih dongin Pasian in hong nusia lo a, eite nisima i nek ding, i dawn ding Pasian in hong pia den hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian in eite hong nusiat loh lam phawk a, eite Pasian kiangah i upna a khang semsem zaw nading ahi zongin ah Pasian in ei nisima i nek ding, i dawn ding hong vaihawmsak den hi ci-in ah i theih ding kisam hi. Tua hi lo in ah eite leitung buainate, hauhna, sum le paite tawh a buaite in ah nisima a ngah nading ngaihsunsun dinga thunget nading zong phawk kha thei lo ding hi. Thu a nget tak ciang zong amah i deihna, Pasian deihna hi lo in ah amah i deihna Pasian in a piak nadingah zong thu tampi tak ngen thei kha ding hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah hih dana thu ngen lo ding hi ci-in ah tuni eite Pasian tate a thakin phawk ciat kik ni. Kote tungah hong mawhte ka maisak mah bangun ko mawhnate zong hong maisak in. Hih tengah mawhna Pasian in eite hong maisak nadingin ah ei tungah hong mawhte maisak masa ding kisam hi. Pasian kiangah mawhmaina ngen a, en mi hong mawhte en i maisak kei leh Pasian in zong ei i mawhnate hong maisak lo ding hi. Tua bek hi lo in ah eite mihing i cih tak ciangin ah mawhna khialna kinei a, Pasian i itna, Pasian i hehpihna a kisam ei mihingte hi hang. Tua hi tak ciangin ah Pasian i hehpihna ngen a, ei mawhmaina ngah a, ei hong mawhte mawhmaina i piak zawh kik ding zong i hanciam ding kisam hi. Mawhmaina i ngah khit tak ciangin ah hih mawhmaina ken ngah ta hi ci-in ah a kei tawh bek mansak lo dingin ah ei tawh i kinaipihte, ei tungah hong mawhte zong hih mawhmaina i piak kik ding kisam hi. Hih mawhmainate in i piak khit tak ciang Pasian in zong eite mawhmaina hong maisak ding hi. A tawpna in Topa Jesu in ah bang tawh, thungetna a tawpna bang tawh khum hiam cih leh, ze-etna hong thuaksak kei inla hoih lona pan hong honkhia in. Hih leitung pen ze-etna tampi tak om hi ci-in ah eite i theih kik ding kisam hi. Dawi ze-etna i hi zongin ah ei nisima i thuak ze-etnate, i lungsimte hi zongin ah deihgawhna, kiliansakna, tuate ze-etna tampi tak, en i muh theih loh ze-etnate, i muh theih ze-etnate tampi tak om hi. Tua teng panin ah ei Pasian muang a, Pasian it a, i kim i pam a om ze-etnate i thuak zawh nadingin Topa Jesu in ah eite hih thungetna tawh ze-etna hong thuaksak kei inla hoih lona pan hong honkhia in ci-in ah vantung thungetna Topa Jesu in ah hong khumsak hi. Tua hi tak ciangin ah eite tuni i thunget tak ciangin ah hih vantung thungetna i nget mah, i nget tak ciang zongin ah ei i thungetna pen en i tel hiam, thu i ngen taktak hiam ci-in ah a thakin lungngai kik ni. I thunget ma in ah Pasian in ei i kisapnate a vekpi a hong theisak khin a, i thunget tak ciang zong ei thu a ngen taktak mah hiam? Ahih kei leh hih Gentile mite mah banga thu tampi tak ngen in Pasian i deihna amah tungah a tungsak ding hi lo in ah, amah i deihna Pasian in a piak dinga a ngen mite zong i hi kha ding lauhuai mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian i hehpihna, Pasian i mawhmaisaknate zonga eite zong mite in ung mawhsakte i maisak zawh na kik ding hanciam a, Misiangtho Alphonsus Liguori in bang gen hiam cih leh, gupkhiatna lampi a man penpen in ah thungetna hi a, siatna lampi a man penpen thunget lohna hi, ci. Tua hi tak ciangin ah eite thungetna i cih tak ciangin ah i deih ciang ngen ding, i deih loh tak ciang ngen lo ding hi lo in ah, nuntak tawntungna a zong mite, gupkhiatna a zong mite in ah nisim naisim a i deih loh hun, i man hun, i man loh hun hi ta leh thu i ngetnate a hun i piak zawh ciat nading, i thungetnate tel a Pasian kiangah Pasian hehpihna, mawhmaisaknate a zong mite i hih zawh nading hanciam ciat ni.